Sabonau gi yo. Kayo je den Bun yo. Baado je den Bun yo. Tapi dek awak talampau barosiah, talampau rajin, den kumpuan je sarok ayak-ayak di jalan ko dia, supayo barosiah je dusun Cingincing ko kan. Hoi, hoi, sampah kalian tadi, masuak kamai. Ketek bunyi yo. Tengok muka dopan tu, ni pasti banyak dopan tu. Sia sayua ngaleh, ha? Engkau jak pagi, bau. Ha, muat. Tu inyak yang ka digalian ni, nyak. Uji dapek pitih deh. Apo lagi lah manjua-jua saham gini yo. Dek, tambah banyak tu pitih ni, nah. Tapi ari ko rombongan angek lah. Dek pitih ko pangipeng gini sojuk sorang dalam ko kini. Tapi yo lomak atinyo kalau manjua saham den yo. Bisa den suok boli motor, boli Scoopy warna itam, boli kobau, boli umah, boli tanah, bak cara tu. Omak, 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 omak. Susah ayu atinyo yo. Mak, moli, Mak. Mak, moli. Moli apo, Ang Ayuang? Moli ayu den, Mak. Ambiak dalam kulkas tu, Yuang. Ayu apo ang nan ndak? Mak, bapo cik, Mak? Ah, itu 1000 cek, Yuang. 1000 ni, Mak. Kuiti den. Ambiak sodo. 10.000 pitih. Banyak baliak dia, yo. Dah kodar moli kamai mu, Yuang. Nih, ko mamali sadonyo apo yo, ha? Oh, kano deh, banyak dong. Ndak tiangek deh jalan tu. Masuaklah lu, singgah kamai Besti. Tu ha, ambiak-ambiak lah minum aia kulkas sajuak tu. Biasolah Besti, manyangai ka panjang je mah. Bagi sau lah tak iduik dia. Sabun lah juo siko ha. Angkalo dah baju tu empat nu dah. Yo, singgah lu. Hayo, bahayo muncuang mayo, Mak. Samo jo reporter Darussalam. Kam maniak bakatutui je bacakap di tako. Bravo, Darussalam. Eh, ndak tu urang kau. Yang kini, mulo awak masuak ka umah tu lu kau, jalan gayo ka umah den lu. Bacet ningo lo kau kan, ceto kisah kesuksesan den ko dia. Banyak kue di umah tu kini, kau ado kue di umah kau kan? Bagoluik kue di umah tu kini. Mulo masuak ka umah lu muah. Nak nginyam lo kau kue den dia. Samo lah, Mak. Tapi santai jo lah yo, beka awak yang bagoluik siko dek aleh. Eh, Tilung kau. Ah, dilu lah awak nonggok yo. Umah sudah pel buat Ardi takot ya. Lo dah leh jaga kan. Kau kerong nampak den. Duduak situ kau lu. Nah, dembok kue kalu. Dek, dek, dek masak hina, dek masak dia. Kayo lah mak tau bilangnya, Mak. Yo, rancak masak kursi yang kayo kini ke yo. Tulang berulang tinggal. Yo, dek, sadang kau tetepak janji yang laundry kau, ha. Balaundry sapali bongkong. Makan kau, makan kue kau, jan tengok aja makan. Yolah, kenyang Mak. Dia malam makan dia. Ayo, kau nak ada nak nanyo tadi masuk. Dia nanti kau tinggo kini kau sajak umah kau bajua tu. Itu ti, Mak, tinggo ni kini di umah kobun tan kan. Tiang, ode iduik di kini, Mak. Roda dah berputar ni, Mak, makan. Jan cubo patang yo malamar kojo di rumah Pak Nurul tu lah ponuah lah nyo karyawan. Ndak balaki kan, ndak ado calon nyo, Mak, lah kan? Hah, ndak balaki kau, eh? Lain maciak, maksudnyo ka kau. Oh, muko den jodon. Jo anak kawan den. Ganteng ni, Mak. Ndek. Kojo piak lah rancak kojo, lah tetap kojo kini di PT tan. Kau godang gaji. Lah, muo kau jodoh inyo. Oh, ndek, Mak, sapo ti urang, Mak? Lah ti sasuai jo den nyo. Pi kalau sapangkek jo Pak Dang di umah ko, yo, Mak, nah ndak den so dah. Hajar arang-arang jo kau, Piak. Anculah ti den nyo. Mano yang tu den kan lagi nang kakau dah. Inyo ri keren urang lah, Piak. Tapi, tu ti yo, tananda kau tandak angkin. Inyo keren, kau ha kerong. Sorry, den kau. Yo biaso lah, Mak. Nyo buek den kerong dia. Dia tak ba-skincare tu, nyo cubo lah ba-skincare den yo. Glowing lah tu, cando iki kato tu nyo lah. Nyo, cando apo dia, Mak, maksud ganteng ni konang den. Cubo tengok ka den lu kok yo ganteng ah. Ti nung kau apo tu sanamo Facebook dia mayo, nak lah konang dia maleh so. Ah, Iwan apo tu suaro namo den ken sayang kamu, tapo nyo ken beka lah, tak sunjuk di Ardi lu kan namo Facebook lah, namo Facebook lah nyo. Ah, nanti lu yo, den ambiak minum lu yo. Tacokik lah ko dek kakan makan kue ko, tak ado baminum siko, ti lu den agian. Yo ti bajoso lah muncuang Mak Ardi ko yo, pai kono hina den ka mainnyo. Ade. Oh. Ha. Langsuang tongkok milan sali ka? Nak cik ko sayo jo dah. Dia lai tamu dulu tu bau. Pengen ambiak aia ka kamu tokonya. Tongkok langsuang ka? Kena bang deh, Ian mak dai. Dah. Oke. Eh, kan ko lah dah. Mewah apa? Ni matinya. Sasuan. Tompek kue ko kalau dijua mohol 4 per kilo yo. Hah? Kama? Bujo kerong ka ko? Tompek kue nyo? Astagfirullah. Gilo, gilo tompek kue nyo deh. Yo ti bajoso yo. Dak umah ko kabok sali dai. Guluang sali tanah ko. Bosot kan koni ko dia. Tangkok lah boyo. Dua, tiga. Hayo bahayo muncuang yo, Mak, samo jo. Inyo keren, urang keren kau. Inyo tinggi niat nandak kau ati jalan kau hake. Bravo.